Karbi Anglong Agro Industry Association atum pen kedamtang Thangthang niphai nerkep arni, arnisi abaha Prime Minister Formalization of Micro Food Processing Enterprises Scheme pen ason ason asar kasemar ponji aphan seke kipi. West Karbi Anglong Hamren rongsopi arlo kithurmi a-ove mate riso nimso lapen self help group atum aphan Karbi Anglong Agro Industry Association mate KAAIA Diphu pen patirpi ponsi Hamren rongsopi Multi Utility Building Conference Hall along kedamtang Thangthang niphai nerkep arni adap porphai kep malom pen thesere thekumbong pen asar kasemar aseki padopon. Bangso aphuthak PMFME Scheme AIDC Manager Monisha Chowdhury lapen Marketing Manager Chandraman Kakati lapen Hamren DICC General Manager Malina Terangpi atum pen Hamren an paledamsi seke pipon. Bangso seke kipipon ahut kecharlidun atum abangke sorkar akerap phan thomkep ra pho an bank pen tangka keram piponji puta than. Bangso seke along methang jongjung pen danglok self help group atum chetodunsi seke endun rinti. MU বুলি কোৱা হয়। গুৱাহাটীৰ পৰা সমল ব্যক্তি, ৰিচ'ৰ্চ পাৰ্চন আহি আমাৰ হামৰেণৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ গোটেইকেইটা ব্লকৰ মানুহ আজি ইয়াতে আহিছে। 150ৰ পৰা 200ৰ ভিতৰত আমাৰ এণ্টাৰপ্ৰেনিয়ৰ, SHG member, APC member, Karbi Anglong industry এছ'চিয়েশ্যনৰ মেম্বাৰ, সকলোখিনি মেম্বাৰসকল আহিছে। আৰু PMFME স্কিমটো হ'ল food processing related এটা central government scheme. মই এই মিডিয়াৰ যোগেদি আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকে এই স্কিমটোৰ লাভ উঠাওক। যিকোনো ধৰণৰ food processing unit, ODOP, আমাৰ এই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ODOP, One District One Product, Ministry of Food Processingৰ পৰা আমাৰ জিঞ্জাৰ হিচাপে চিলেক্ট কৰা হৈছে। Labangso seke kipipon along Hamren Municipal Board along Ward Commissioner atum penang an chetongdunsi ingsamjin pen mei pajutpon. Lirbon Ronghangpi. Lirbon Ronghangpi. Nangli non aso kejor ason dopik, kosonson nangli methang pen ma mate kaprek sorkar pen kerap do ma? Mono kini methang pensi klemponbom. Klemponbom di. Industry lo mati ma hem along masi klemponbom. Loan apply do ma ata mane poisa dam kelongle. Non amat sorkar pen kerap longlelang di. Oh, mane apply dun la he, PMGP pu isi scheme along apply dun tang sami, mane under process along dolang, non amat account chokche chet lang. Ko-an lo kelongji nangli ning chethe ke? Ning chethe ke around 5 lakhs jal sami. 5 lakhs. Loan mati mane chitu thune sami, interest rate bai kom chet ko jal. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.